Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Dan sunnah ketika hendak tidur itu mengambil air sembahyang. Dan sunnat engkau suratkan akan wasiatmu, maka engkau taruh di bawah bantal. Dan hendaklah engkau pada waktu hendak tidur itu taubat dari segala dosa serta membanyakkan mengucap istighfar. Dan ingatkan olehmu ketika seperti di dalam kubur seorang-orang, tiada teman, tiada sertamu itu melainkan amalmu. Dan jika ada amalmu itu baik, maka engkau dapat nikmat yang tiada kehinggaannya. Dan jika ada amalmu itu jahat, maka dapat siksa yang amat sakit, seperti firman Allah Ta'ala, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Artinya, barang siapa yang berbuat kebajikan setimbang semut yang kecil, niscaya didapatkannya kebajikan. Dan barang siapa berbuat kejahatan setimbang semut yang kecil, niscaya didapatnya kejahatan, yakni didapatnya di dalam kuburnya dan di dalam akhirat. Ini adab-adab ketika kita hendak guring, yaitu mengambil air sembahyang, yaitu berwudu sebelum guring. Nanti jangan sampai kita guring dalam keadaan kada berwudu. Jadi berwudu itu bukan hanya untuk sembahyang aja, tapi kalau bisa dalam setiap keadaan kita dalam keadaan berwudu. Kadang alim juga lawan kita berwudu ninta. Mun orang dahulu berwudu itu penuh perjuangan. Amun wayah ini berwudu itu tinggal naik tangan aja lagi, buka kerannya. Pun orang bahari kasumur dahulu mencibuk banyu tah. Basa dia pahit ke jurang minta pahit tah. Ya Allah tah nanggayung ganal tah, atau ember ganal nambah tutup itu tah. Nah, ada napa kerannya itu dulu dihibaki hanya baudu kawa tah penuh perjuangan. Kita wah ini segala nyaman sudah. Nah, tinggal kita nang nyaman ini nih. Jalan nang dinyamanakan ini. Saya kira kita tuh dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kenyamanan-kenyamanan yang kita dapatkan ini malah kita menjauhkan daripada Allah dan menjauhkan diri daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum guring ba'udu imbah tu pulang, mun ada sesuatu yang perlu untuk diketahui, maka catat sebagai wasiat. Kalau pina seorang tuh bila guring, nah lalu subuh ada bebangunan lagi, lalu wasiat tuh sudah ada ditulisakan di mana anak di bawah bantal. Dan hendaklah engkau pada waktu hendak tidur itu taubat. Nah, jadi selain ba'udu, bertaubat juga, berbarasih-barasih.
Wudu itu barasih untuk luar, taubat itu barasih untuk dalam. Sehingga Allah mengatakan innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah itu senang terhadap orang-orang yang bertaubat dan senang lawan orang-orang yang bersuci. Handak guring itu tuh disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebelum guring bawa baudu, sebelum guring bawa bataubat. Itu hendak mendapatkan kecintaan dari Allah, karena Allah berfirman innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Nah, amalakan ini. Aku aja kayak tapi kau amalakan kayaknya. Nah, pagaran orang aku ini pindah pengantutan. Ay semakin rancak baudu semakin bagus, ya kan? Semakin rancak baudu semakin bagus dah. Semakin banyak baudu semakin bercahaya karena di negeri akhirat. Rasulullah tuh kadang ngalih maminan duit mana umatnya, mana umat yang lain, kadang ngalih dengan sebab apa? Gurran muhajjalina min atharil wudu. Umat Nabi itu karena bercahaya karena bekas air wudu. Jadi Nabi itu langsung pinanduk, nih umatku nih lain. Dari mana maminan duit? Dari rancaknya baudu tadi tuh. Dari karena air wudu itu kaidah menjadi cahaya di negeri akhirat. Jangan di dunia ini boy maasiakan bingking di dunia aja, tapi di akhirat kada bingking. Ini nah amalan hendak bebingking untuk negeri akhirat. Itu kan? Napa tuh? Bawa baudu. Kadangkala bibinian ini maalahakan bingking dunia daripada bingking akhirat. Ini maaf ke Jepang tah. Tulak kasaruan sampai duhur, ya kan? Maka tulak kasaruan tadi itu sajam sudah bebingking. Sampai duhur sembahyangan ujar sidin aku kaina ka rumah aja gan sembahyang. Kenapa? Karena takutan make upnya luntur, takutan skincare-nya hilang, lalu kada sembahyang. Kan artinya apa tuh? Maasiakan bungas di dunia aja, tapi kada hendak babingking untuk akhirat. Jadi bingking akhirat ini nang diiyakan rancaki bawa baudu, ya kan? Rancaki bawa baudu aja tah. Maka dalam baudu itu kenapa tuh membasuh muha tuh Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah putihkanlah muka ulun pada hari di mana ada muka nang putih, ada muka nang hirang. Hati-hati tah. Di dunia tuh dua aja kan muha, ada nang hirang, ada nang putih. Bila hirang tuh muha pacang calaka, bila putih bercahaya tuh pacang selamat. Nah, jadi wudu ini bukan hanya sekedar untuk sembahyang aja. Di luar daripada itu pun mun kawa kita baudu tatarusan. Kenapa? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah tuh senang kepada orang nang bertaubat dan senang kepada orang nang bersuci tadi. Dimila batal baudu, batal baudu. Kayak itu tah. Ini apa? Jangankan baudu mandi aja menghadang subuh sini.
Oh, mandi menghadang subuh, bemamalaman junub ninta. Kayak apa malaikat hendak berparah, ya kan? Namun kada kawa juga mandi malam tuh paling kada bawa baudu. Mun kada kawa juga mandi malam tuh pina dingin harinya, nah paling kada bawa baudu. Karena bila kita makan, minum dalam keadaan junub tadi kada bawa baudu itu makruh hukumnya. Karena kita gaul itu menyalahi sunnat saja. Ya karena kita gaul itu menyalahi sunnat saja. Mungkawa mandi bawa mandi sekali. Kalau pindah hendak nangka 3 ronde pulangnya, nah mau hendak kok iya ulang dah, mandi ulang ya kan? Ada bakal ngalih. Oh, ngalih juga sih ini. Ya kan? Mahadang sekira 3 ronde bilang kau hanya mandi, nah, ya udah. Ya paling kada ya tuh bawa baudu tadi tuh. Nah, jadi itu hendak guring itu dianjurkan baudu, bersiwak, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kalau ada apa nang perlu patut dipadahkan dan diumumkan tuh catat dan ditulis di dalam wasiat. Hutang ada tulis tuh, jangan sampai kaina pas meninggal dunia bertinggal hutang, lalu nang warisnya kada menerima, nang warisnya kada mau membayari, habis kaina. Ya kan? Maka hutang itu bilanya kada dibayari, arwahnya tuh kada tenang lagi. Karena apa? Karena Rasulullah aja tuh kada hakun menyembahyangakan lawan orang nang isi hutang itu. Nah lalu pulang tuh Barabah, ya kan? Dalam keadaan Barabah itu membayangkan nang kayak apa di alam kubur. Jadi guring tuh sunatnya lampunya tuh kada nyarah, pina remang-remang aja tah. Nama indah akan hidup di dalam kubur surangan kayak apa? Mun dua laki bini bang ya kayak apa? Mun dua laki bini tak sarah aja tah, ya kan? Kalau usah asing-asing guring, nyama indah akan tuh nyaman aja nina bapijim mata. Mun aku meninggal nang kayak susurangan kadada nang mengawani kayak apa keadaan aku kayaknya di dalam kubur nih. Mun di sini lah ada bini dihiga, ada laki dihiga, masih kawa kita maindah akan dah merasa akan dah bahwa laki ada dihiga. Nah kain apa mun aku dalam keadaan meninggal masuk ke alam kubur, mun aku surangan kayak apa keadaanku. Dan itu nang dibayang-bayangkan toh hendak guring. Ini pulang hendak guring ya Allah, pikiran menyeraput, tanaman balung tuntung, upahan ngalih becari, duitnya kadada nang upahi pulang, nah macam-macam nang dipikirkan, ya kan? Aur dunia aja nang dipikirkan tuh. Nah pikirkan pulang mun seorang dalam keadaan gelap gulita surangan di alam kubur, siapa nang mengawani lagi? Iya ujar musannek tuh yang menemani kita tuh hanya amal aja lagi. Nang lainnya kadada nang mengawani bulik. Nang ada tuh amal nang kita buat di dunia ini, nang apa nang kita buat ini nang kayak ini pacang mengawani kita di alam kubur duduk nang kayak ini. Pacang mengawani kita di alam kubur tuh. Nang maumpati orang meninggal tuh 3, harta, keluarga, dan amal. Rancang ya sudah kita ulang-ulang. Tapi kata Papa Ju, ilmu tuh diulang semakin diulang semakin ingat semakin kita sadar. 3 nang umpati, 2 bulik 2 sebuting aja nang umpat sampai ke alam kubur nih. Nah apa tuh? Nang 3 ini adalah harta, keluarga, dan perbuatan kita waktu hidup di dunia. Itu nang mengawani kita ke kubur. Imbah dipatak kayaknya bulik 2, 1 aja lagi nang tinggal. Nah panang tinggal kita amal ibadah kita, keluarga bulik, harta bulik. Kada bertinggal harta lagi di kubur nih.
bulik, ya kan? Bila meninggal dunia, harta tuh kadapun seorang lagi, ampun ahli waris. Sugih nang kaya apapun tuh, bila meninggal dunia, kada hakun pang orang membuat dalam mobil Mercy nang larang harganya bermiliar-miliar tuh. Nah, pak akhirnya ia mobil ambulan juga. Walaupun sugih tuh, bila akhir meninggal dunia, nang membawa pacangnya tuh ke kuburan itu, kada harta nang paling larang nintu, nang membawa kada mobil nang paling mewah nintu, nang membawanya ke kubur, nang apa? Ya mobil ambulan juga. Kada balain. Padahal sugih bana orangnya besi mobil 10 buah entah. Ya kan? Saking sugihnya tuh, tapi meninggal dunia ya pakai ambulan juga mengantar. Nah, sadar aja kita dunia bulik harta itu ada pacak umpat ke dalam situ kan. Rancak juga sudah ulun bicarakan tak lihat orang meninggal itu pakai 3 lapis kain kapan. Seapa harganya kain kapan itu? Adakah sameter itu 1 juta harganya? Kada ada. Kada ada harganya nang 1 juta tuh kada ada kain kapan itu. Murah harganya itu pang nang dipakai kena nang sugih kayak itu juga pakaiannya, nang miskin kayak itu juga nggak kada balain. Nang balain waktu hidup nih ya antara sugih lawan miskin minta. Nang sugih pakaian bagus-bagus, larang-larang, baik-baik, branded, tapi kayaknya akhirnya meninggal dunia ya pacang pakai kain kapan juga, sama kain kapannya nang murah juga. Kada dah nang harga larang minta. Ya. Ada 1 juta pen menamui kain kapan tuh sameter kada ada. Pun kain tilai 1 juta tuh murah lagi. Kain tilai teh. Ya kan? Ibu-ibu bang tahu kain tilai ini. Kan jadi tuh mengingatakan tuh mengindahkan umum seorang pakai pakaian yang bagus, pakai pakaian yang larang, bahwa pacang yang aku pakai ini kayaknya tuh yang terakhirnya adalah yang paling murahnya. Mbah tuh pulang kain kapan tuh suah kamaliat tuh bakantong orang maulah kain kapan tuh ada bakantong ada suah 3 kain kapan 3 lapis ketiga-tiganya kada ada kantongnya. Mau di dunia ini kita banyak pis kantong ini ya 3 kantongnya kalau nih, nah samping menyamping 2 di atas sebutin 3 sudah, belum lagi kalau berselawar pulang kantongnya 4 selawarnya itu ya lah. Selawar tuh 4 kok belakang 2 higa-higa 2 pulang 4 kantongnya. Tapi mun kain kapan kada ada lagi kantongnya. Apa iktibarnya itu? Bahwa dunia tuh kada ada dibawa sedikit pun tuh kada ada dibawa-bawa. Kain kapan tuh ya kada ada nang larangnya, imbah tuh pula kada bakantong pulang. Nah, itu pang polos tuh kainnya. Nah jadi itu nang mengawani kita kayaknya di alam kubur. Pikirakan pulang alam kubur kita tuh kayaknya nang sempit nang kayak itu kawakah jadi baluas. Nang kadap nang itu kawakah batarang, nang surangan tuh adakah nang mengawani kayaknya, namun kada amal ibadah kita. Maka apa yang kita lakukan di dunia ini kada lepas daripada balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang beramal walaupun tadi halus seperti mana semut, maka dia akan mendapatkan balasan kebaikannya. Barang siapa yang beramal kejahatan, kemaksiatan, maka juga akan mendapatkan siksanya. Nah, tergantung mengapa yang kita ulah, mengapa yang kita buat, mengapa yang kita lakukan di dunia ini. Karena mulai alam kubur itu sudah akan mendapatkan balasannya. Kawak juakah kita tuh kayaknya menjawab pertanyaan mungkar nakir. Kawakah kada karena tuh perlu kita pikirkan. Aku ya ku hafali itu kan.
Mun aku jaku hafali itu pang kena. Bila aku parah meninggal kena, aku baca tuh talakin aja lagi. Ai biar pian mah hafal 1000 kali hafal. Mun nang datang nih orangnya sangar. Nang datang nih orangnya kada bersahabat. Nang datang nih orangnya menakut-takut biar hafal tuh bisa hilang hafalan minta. Ya. Oh. Mun nang datang nih nagadanya sudah berangkat nang kayak ini ayo orangnya sangar pulang tadi tuh datang berangkat gada nang kayak ini biar hafal nang kayak hafal tuh melihat orang ini bisa gugup juga ya bisa gugup tuh. Nah makanya bukan itu intinya, tapi yang bisa menjawab pertanyaan mungkar nakir itu adalah apa yang kita lakukan dari kebaikan-kebaikan ini, maka nanti di dalam kubur itu kita bisa menjawabnya walaupun kita kada menghafal. Ya tergantung amal ibadahnya. Bila amal ibadahnya banyak, kawa akan menjawab. Bila kada banyak ibadahnya malah banyak maksiatnya, kada kawa menjawabnya. Nah itu fitnah kubur tuh. Ya kan? Kawa kada kita menjawab kayak ini. Bila kada kawa, macam disiksanya. Mun sudah dikubur tuh disiksa, maka di akhirat kena tambah ganal lagi siksanya. Tapi bila di alam kubur tuh dapat menjawab dan mendapatkan nikmat, maka di akhirat akan menambah banyak lagi nikmat yang akan inya dapatakan. Sehingga kubur itu raudhah min riyadil jinan atau hufrah min hufarin niran. Kubur itu ada kalanya satu kebun daripada kebun surga, atau sebaliknya naudzubillah satu lubang, satu jurang daripada jurang neraka. Antara dua. Nah ini yang perlu kita pikirkan, ini yang perlu kita renungkan. Apalagi nak hendak guring nih teteh meninggal dunia dalam keadaan gelap gulita, surangan pulang kada dana mengawani, kayak apa nasib di alam kubur. Maka orang yang di dalam kubur itu kal gharikil mugawwash, seperti mana orang nang dalam lautan, nang tenggelam di lautan. Nang apa nang diharapkan? Amal ibadah aja lagi, kebaikan-kebaikan aja nang diharapkan. Mun banyak baisi pacang selamat, mun kada ada baisi pacang celaka. Jadi mah indah akan toh bahwa seorang di alam kubur tuh kayak apa, itu nang dilakukan ketika hendak guring. Jadi may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Halus kayak apa kita membuat kebaikan, ya dilihat kena balasannya. Biar halus kayak apapun pulang tuh kita membuat kejahatan, ia pacang dibalas juga kayaknya. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Mun baik dibalas baik, mun jelek jahat dibalas jahat juga. Kama tadinu tudan, seperti mana kamu berbuat maka seperti itulah kamu akan dibalas. Nah tuh hendak guringnya aja tuh pikiran ke akhirat sudah. Kada malulu dunia aja tuh hendak guring tuh nang dipikirkan. Coba ulang kita merenungkan nasib kita di negeri akhirat. Nasib kita di dunia ini kayak ini pang sudah semuanya sudah dijamin oleh Allah rezekinya. Nah di akhirat tuh kita adakah jaminan bahwa kita pacang masuk surga? Namun kada ada. Coba ay berpikir bahasa tuh kayak apa sakira aku bisa selamat di negeri akhirat kelak. Mumpung umur masih ada, mumpung kesehatan masih diberikan, mumpung kekuatan masih bisa untuk kita berbuat kebaikan. Nah jangan kita sia-siakan. Jangan kita sia-siakan. Sehari-sehari itu tuh kita renungkan mana kita nih gawian ampahnya tuh ke banyak dunia kah atau ampah banyak ke akhirat kah? Coba kita berpikir pulang tuh, ya sudah umur 40 tahun. Nah coba berpikir pulang tuh, ampahnya kita tujuan nih ke mana?
Yang pasti kita menuju akhirat. Tapi kenapa tujuan kita banyak ke dunia? Kenapa gawian kita banyak ke dunia? Kenapa pekerjaan kita malulu dunia? Nah, itu perlu direnungkan pulang tuh. Kita tujuan menuju akhirat, ya kan? Tujuan ini menuju akhirat kan? Kenapa kita baampah ke dunia pula, padahal dunia ini semakin hari semakin pacang kita tinggalkan. Nah, semakin berbulik, semakin kita tinggalkan, semakin kita berjauh. Kenapa pulang kita istilahnya itu apa tuh? Mahampang arus ya, melawan arus ya. Nah, padahal tuh kita harusnya karena hendak berbulik ke akhirat ini, nah, sanggup macam-macam bawa nang parlu-parlu untuk negeri akhirat. Jangan terlalu banyak dunia lagi. Kita renungkan pulang tuh nang sehari-sehari nang 24 jam ini nah apa nang kita gawi untuk dunia, nang apa nang kita gawi untuk akhirat pulang tuh. Namun mau berpikir nang kayak ini tuh, waktu tuh insya Allah kada terbuang sia-sia. Ini apa juga umur 40, umur lebih pada 40 tuh. Gawian masih berangkat buyang lagi. Nah, berangkat buyang. Ya kan? Napa pulang tuh? Berangkat mantri, berangkat raja, berangkat kuda. Nah, gawian tuh. Kada nang bermanfaatnya juga nih tuh. Ini sasadangi ya, kita hidup nih sadar tuh betapa pentingnya hidup kita ini, betapa pentingnya waktu kita itu untuk kita gunakan ke negeri akhirat. Dan hendaklah engkau sediakan pada ketika hendak tidur itu sugi. Apa sugi ini tuh? Yaitu adalah siwak. Nah, jadi siwak. Sugi itu siwak, kayu siwak. Nah, kayu siwak. Ini sebelum guring disiapkan dahulu. Dan cirik tempat air sembahyang. Jadi tadi tuh sebelum sembahyang, sebelum guring tadi tuh sudah menyiapkan sugi lawan cirik dia kita tuh apa namanya? Ciratnya pacang baudo tuh. Nah, itu siap sudah. Dan sunat engkau niatkan pada ketika hendak tidur itu atas bangun pada tengah malam karena berbuat sembahyang tahajud. Itu adab guring pulang dah. Jadi sebelum guring baudu, bawasiat, imbah itu pulang apa tadi? Bertaubat. Imbah itu bapak pulang tadi? Berbaring, membayangkan seakan-akan hidup di dalam kubur, surangan, kada bakawan, kadap dan sebagainya. Nah, imbah tu pulang sebelum guring itu hendaknya menyediakan sugi ataupun siwak. Kita wayah ini narannya sikat gigi. Sikat gigi itu. Nah, jadi siapakan dan menyiapkan cirik pulang tuh untuk pacang baudu bila bangun tengah malam. Dan ketika hendak tidur itu berniat pulang sakira bangun di tengah malam. Diminta lawan Allah Subhanahu wa taala mudahan tuh kawa bangun tengah malam. Nah, apalagi wayah ini teh ikhtiarnya nyaman pulang hendak bangun tengah malam itu. Napa ikhtiarnya? Nah, tinggal buka HP, setel jamnya berapa, nah aktifkan alarmnya, ya kan? Bilanya sudah aktif tuh, tunggui ya. Apabila waktu nang kita setel tadi pacang berbunyi kene, asalkan jangan habis jecisnya tuh, ya kan? Kan jadi perhatiakannya tuh cisnya tuh. Jadi bilanya di malam itu kita setel waktunya jam berapa, nah insya Allahnya berbunyi nih tuh. Kadang ngalih tuh hendak bangun tengah malam wayah ini. Ya kan ikhtiarnya hendak bangun tuh kadang ngalih.
Nah, jadi berniat untuk bangun di tengah malam karena berbuat sembahyang tahajud atau karena bangun dahulu daripada waktu subuh supaya engkau kerjakan sembahyang subuh pada awal waktu. Jadi berniat tuh seburing itu tuh hendak bangun tengah malam atau di akhir malam. Sakira apa tuh? Sakira kawa sembahyang tahajud dan sakira kawa sembahyang subuh di awal waktu. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, atani fi jawfil laili kanzani min kunuzil birri. Nah, 2 rakaat pada tengah malam itu sama seperti mana 2 perbendaharaan daripada perbendaharaan kebajikan di dalam surga. Jadi 2 rakaat pun tuh dalam malam itu kawa sembahyang, maka itu akan mendapatkan 2 perbendaharaan daripada perbendaharaan kebajikan di dalam surga. Nah, jadi malam itu tuh walau hanya 2 rakaat saja asal ada tuh kawa sembahyang tahajud. Kita gawi ke sembahyang malam. Mun Ramadan alhamdulillah pang tagawi teh. Nah, ini nang ampih sudah kada basahur lagi ini nah. Tagawi kah kada kah? Mun wayah ini guring talayur berarti Ramadan semalam tuh gagal. Ramadan semalam tuh kan latihan, sebulan kita berlatih bangun sungsung. Itu kah? Sebulan berlatih kita Ramadan tadi tuh guring itu napa bangunnya sungsung. Nah, lalu bila imbah Ramadan guring talayur berarti napa tuh? Berarti napa tuh? Latihannya tuh gagal berarti. Itu kah? Ada kata layur. Imbah Ramadan ini lah, bila ada talayur berarti latihan kita semalam tuh belum kuat lagi tuh. Sudah sebulan tuh kita bangun, ya kan, sebulanan tuh bangun sungsung besahur tuh. Lalu imbah Ramadan talayur pulang bangunnya, berarti latihan kita itu gagal. Itu lah, kita mau berpikir tuh, maka sebulan sudah tuh berlatih. Nah, seharusnya nih bila sudah sebulan nih berlatih lihai sudah nih, mau sudah lihai tuh kada pacang talayur lagi gitu kan. Mau sawak talayur juga. Nah, berarti perlu tuh dipikirkan pulang Ramadan tadi tuh kenapa jadi sampai talayur nanti ini. Nah, jadi itu pertahankan kita kawa bangun sungsung di Ramadan itu, di luar Ramadan kawa kita pertahankan. Ini belajar sebulan tadi, nah nang iyanya di luar dari Ramadan ini, nang bujur-bujurnya tuh. Kalau dalam Ramadan itu kan wajar aja bangun sungsung, tapi nang bilanya sudah keluar dari Ramadan ini masih kawa sungsung, nah itu harat narannya, itu hebat narannya, itu nang berhasil narannya tuh. Bila jadi Ramadannya aja tuh kawa sungsung, di luar Ramadan kata kawa sungsung lagi, berarti itu kada sukses jadinya. Di 2 rakaat pun tuh di dalam bulan di dalam malam-malam itu asal ada aja tuh. Maka perbanyak olehmu dengan perbendaharaan itu akan bekalmu pada hari akhirat. Maka tiada yang demikian akan dikau oleh perbendaharaan dunia ketika engkau mati. Sedangkan dunia ini kan ada perbendaharaan lagi mungkin kita sudah mati. Nah, jadi kita banyaki bila kita meninggal dunia dapat banyak perbendaharaan akhirat. Kenapa? Di antaranya yaitu sembahyang sunnah walaupun hanya 2 rakaat di tengah malam. Dan baca olehmu pada ketika hendak tidur. Nah, kayaknya kita sambung pulang bahasa lah. Itu jadi apa tadi? Di antaranya nah hendak guring itu bawa wudu dahulu, lalu di situ kita berwasiat kalau ada yang perlu untuk diberikan tahu kepada keluarga dan lain sebagainya. Nah, setelah itu kita banyak-banyak mengucap istighfar atau semalam banyak-banyak kita mengucap salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah itu apa lagi tadi?
buring itu membayang-bayang akan seakan-akan di dalam kubur. Nah, lalu sebelum buring itu harus menyediakan alat untuk bersugi, yaitu siwak ataupun sikat gigi dan yang lainnya yang untuk membersihkan mulut, dan cirik untuk tempat air sembahyang. Nah, jadi sudah bertampung banyu pacang hendak baudu. Dan sunat pulang diniatakan hendak buring itu karena bangun pacang tengah malam. Nah, lalu apa pulang hendak guring itu dibaca, itu karena kita sambung bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia